Nā, huri ake ki te rohe o Rotorua, nō nā noa nei i waitohu whakaaetanga ai a Ngāti Rangiwewehi rāua ko Ngāti Rangi Te Aorere ki te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua e pakari ake ai te tau kāia whakawhiti kōrero ki waenganui i a rātou katoa mō ngā take nui o te hapori. Kua roa te hīkoi, engari kua tutuki te wawata. Ka mahi ngātahi ngā hapū o Ngāti Rangiwewehi me Rangiteaorere ki te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua. He kupu noa iho kei runga i te pepa. Mā te tangata anō hei whakamana ake ki wēnei kupu. Mā Ngāti Rangiwewehi, mā te kaunihera hoki. Kātahi anō ngā rōpū e toru kia waitohu i tētahi whakaaetanga i roto i ngā tau e hia kē nei ngā nawe o ngā taha e rua nā te korenga o te whakawhitiwhiti kōrero. Ki au nei, kei te turituri katoa ngā taringa o te kaunihera. Ko te wai o Te Awahou tētahi o ngā tauira nui, he take i oti ake i te Kōti Taiao, ko te mate kāore te kaunihera i kōrero tahi ki te iwi i mua i te pikinga o tā rātou tango wai i a ia. He rīri katoa mātou katoa. Nā te mea, mēnā ka kite koe i te wai nāianei tonu, He papaku rawa atu te wai, he mimiti haere. Ahakoa tēnei, e ai ki ngā hapū kua tae te wā ki te anga whakamua. Heoi, nō runga i te mōhio he kaupapa tēnei i toko ake i ngā kokoraho tiriti a ngā hapū, otirā nā te Karauna i akiaki te kaunihera, ka pēhea nei tōna kaha ki te whakapūmau i a ia. E tino kaha a Ngāti Rangiwewehi kia kimihia te te rongoa, he whakamāmā ake wēnei tūraruraru i waenga i a tāua. Murua o rātou hara me rātou nei e muru nei o te hunga e hara ana ki a mātou. Tāria rā te wā. Maiki Sherman, Te Karere.